Batata na bamama, bantwenya ya bakento pe ya babakala, mbote ya beno, ya kele ntangu beno ke kwizaka landa bansangu ya ndinga Kikongo na Ma Bannière Télévision. Kilumbu ya tanu ya sabala ya beto kele, kilumbu ya 6 ya ngonda ntete ya mvula 2022, na ba territoire nyonso ya kizunga ya Kongo Central, bamfumu ya impa ya mbuta Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo kwizaka kotisa na kimfumu na papela na yandi ya lokumu, bawu nde me kwiza baka kimfumu ya bawu na mutindu mosi ya kufwanakana to pe ba ke bokudilaka remise et reprise. Lokola administrateur ya territoire ya Lukula, Diakanwa Mpila, pe kilandi na yandi, bawu nde bantu me katuka na kukota na kimfumu, ana me katuka kubaka kimfumu na maboko ya mbuta Anselme Mbatshi, pe yawu kaka kwizaka salama diaka kuna na territoire ya Seke-Banza na division unique ya Bas-Fleuve. Ferdinand Ndunga Diakabu, yandi nde me kwiza bika kiti na yandi ya kimfumu na mfumu ya impa to pe administrateur ya territoire ya impa Pacheli Lelo Lendo. Kupesasana kimfumu yango pe ya kwizaka salama na meso ngolo ya bamonikisi ya ministère ya Intérieur ya kizunga ya Kongo Central, pe ya bamfumu ya territorial, pe na bamfumu ya nkaka nkaka ke talaka mambu ya sécurité. Mama Amina Panda, yandi nde muntu me kwiza tuba eti kukota yandi na kimfumu, yandi ke na kubanda bamambu ya ngolo samu na mambote ya territoire ya Muanda. Beno fwe zaba eti na ba ville pe ba commune ya kizunga ya Kongo Central, bamanaka ya remise et reprise, yawu nde me katuka na kusalama na mutindu mosi ya nswalu nswalu pe ya mbote mingi. Kilumbu ya tanu ya sabala ya beto kele, to pe kilumbu ya 6 ya ngonda ntete ya mvula 2022, ba me katuka kuzika dikesa ya ntama ya ba vandaka bokudila ancien combattant yina bikanaka Caporal Albert Kunyuku. Manaka yango ya kwizaka salamina na meso ngolo ya mfumu ya insi Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, yandi nde muntu kwendaka tula fololo ya lukumu na ntwala nkela yina ba tulaka dikesa yayi ya ntama me katuka na kubika beto, pe na meso ngolo ya tata Premier Ministre na bamfumu ya nkaka ya insi ya République Démocratique du Congo pe ya bamakesa. Albert Kunyuku, yandi nde kwizaka kota na kati ya kimvuka ya bamakesa beto na mvula 18 to pe 18 ans, na ntangu yina ba vandaka yala beto ntete na insi ya Belgique. Yandi nde kwizaka nwana na ndambu ya kimvuka ya bamakesa ya insi ya Belgique na ntangu ba vandaka nwana yayi ba vandaka bokudila Deuxième Guerre mondiale, na ntwala ya bamakesa ya imbi ya insi ya Chine pe ya insi ya Japon na Corée pe ba ya nkaka nkaka. Na yawu beno fwe zaba eti ndiatulu na yandi na kati ya kimvuka ya bamakesa ya vandaka ya mbote mingi pe ya lukumu. Yawu nde ke na sala eti insi ya République Démocratique du Congo lenda sala zimbakana Caporal Albert Kunyuku ve. Ba kwizaka kotisa yandi na mulongo ya kimfumu na ngonda ya 6 ya mvula me katuka na kuluta na Roi Philippe ya insi ya Belgique. Tekila ba kwiza bambukila yandi moyo, yandi kwizaka vwanda na masolo na ntwala ya bivizibidi na mvula 2015, yayi ba ke bokudilaka vidéoconférence na mbuta Vladimir Poutine. Yandi nde muntu kwizaka sala eti yandi kwenda nwana ya ba vandaka bokudila Deuxième Guerre mondiale. Ya vwandaka ntangu ba vandaka kembela mvula 70 ntangu kwizaka bandisa yayi ba vandaka bokudila guerre mondiale. Beno fwe zaba eti Caporal Albert Kunyuku yandi nde kwizaka kufwa kilumbu ya 25 ya ngonda 11 ya mvula me katuka na kuluta, yandi kwizaka kokisa bamvula 100 to pe 100 ans. Kimvuka ya politika ba ke bokudilaka Parti du Peuple pour la Reconstruction et la Démocratie, PPRD na bunkufi. Kimvuka ya politika ya mfumu ya ntama ya insi ya République Démocratique du Congo, mbuta Joseph Kabila Kabange. Bawu nde me tatamana kaka kusimba mambu ya bawu na kutuba eti bantu nyonso tu ke na kati ya kimvuka ya politika bawu pe bayina ke ndimilaka bawu, babika kwenda kubaka ba carte d'électeur ya ba ke na kubokudilaka enrôlement, pe ba me tuba eti mambu yango ya tala bawu ve. Samu na bawu, bantu ya kele na kati ya kimvuka pe ke na kudiatisa inzo ke talaka mambu ya bansodolo, CENI, lokola mbuta Denis Kadima na bantu ya nkaka nkaka, ba kele luzolo ya bawu ve. Samu déjà na kati ya bawu ata muntu mosi ikele ve. Bawu ba kele na ndambu ya opposition. Mosi ya bawu pe fweti vwanda kuna samu na kumonikisa. Ya kele mambu kwizaka bimina na inwa ya mbuta Emmanuel Ramazani Shadary, kilumbu ya iya ya sabala ya beto kele, vwandaka kilumbu ya 5 ya ngonda ntete ya mvula 2023. Ya vwandaka kuna na Kinshasa, mbanza kimfumu ya insi ya République Démocratique du Congo. Pe ba me tuba eti kana na mutindu yina kaka, samu na Emmanuel Ramazani Shadary, bansodolo ya ke kwiza vwanda, PPRD ke kwiza tula ata muntu mosi ve, samu na yayi ba ke bokilaka ba député to mpe présidence, samu to candidature na bunkufi, samu ba kwiza luta na bansodolo, samu na bawu bansodolo yango ya ke salama nau na mutindu mosi ya mbote ve, mpe ya tala bawu ve. Tata gouverneur militaire ya province ya Nord-Kivu, yandi nde kwizaka yamba kilumbu ya tanu ya sabala yayi beto kele, na nkumbu ya mfumu ya insi Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, ba matériel militaire yayi katukaka na ndambu ya Turquie. Mpepo ya nene yina kwizaka nata yawu na nkumbu ya Air Turk Force, yawu nde kwizaka kita kuna na kifulu ke kitilaka mpepo ya Goma. Ya kele luzolo to mpe kumonisa luzolo ya mfumu ya insi ya Turquie Recep Tayyip Erdogan, eti mambu yayi ya imbi ke na kuluta na insi ya République Démocratique du Congo, Rwanda ke na kupesaka ngolo na M23 samu na kunwanisa insi ya République Démocratique du Congo, ya kwiza manisa. Diambu yayi ya kele ya mbote, ba me kwiza yamba, mpe ba me kwiza nanguna to mpe kupesa lukumu na tata gouverneur militaire ya Nord-Kivu, mbuta Constant Ndima. Mpe na ndambu ya nkaka, mbuta commandant ya troisième zone ya défense ya FARDC, général-major Dieudonné Muzupeke, samu na yandi, yandi me tuba eti bisadulu yayi to mpe bima ya bamakesa, binwanunu ba me pesa bawu, yawu nde ke kwiza sadisa insi ya République Démocratique du Congo, samu na kutatamana kuvwanda ngolo mpe kunwanisa bambeni. Beno fwe zaba eti binwanunu yango ya kele mingi mingi na ba équipement ya impa yayi bamakesa ke na kusadilaka na bainsi ya nkaka. Nyonso yayi samu na kunwanisa bamakesa imbi yayi ba ke bokilaka ba rebelles. Mimbudi ya mutopi 26 ya insi ya République Démocratique du Congo, yayi ba kwizaka baka na ntwadisi ya bawu mbuta Otis Ngoma, samu na yina me tadila baloko, bawu nyonso, kintwadi na ba entraîneur mpe staff technique nyonso, bawu nde kwendaka kubanda kilumbu ya tatu ya sabala yayi beto kele, vwanda kilumbu ya 4 ya ngonda ntete ya mvula 2023, kuna na bwala ya Tunis, mbanza ya kimfumu ya insi ya Tunisie, samu na yayi ba ke bokilaka stage ya bilumbu ya kutanga, samu na kubanda bansaka ba ke na kubokila 7e édition ya championnat d'Afrique CHAN na bunkufi, ke kwiza buluka kubanda kilumbu ya 13 ya ngonda ntete ya mvula yayi beto kele, tii kilumbu ya 4 ya ngonda zole ya mvula 2023. Kuna nde na ndambu ya Tunis, mimbudi ya mutopi ya insi ya République Démocratique du Congo ke kwiza bongama, mpe kuna kaka ba ke kwiza budila yawu. Mpe kilumbu ya sabala ke vwanda kilumbu ya 7 ya ngonda ntete ya mvula 2022, kuna na ndambu ya Libye, tekila ba kwenda fulu ba ke kwiza bula bansaka ya bawu. Ba Léopards ya insi ya République Démocratique du Congo ke kwiza bula bansaka ya kikundi na Libye. Mpe ba ke kwenda kuna kifulu kele poule B ya bawu, ba kele kintwadi na équipe lokola Ouganda, Sénégal mpe Côte d'Ivoire. Mpe bawu nde ke kwiza bula kilumbu ya 14 ya ngonda ntete ya mvula yayi beto kele, na ntwala ya Ouganda, samu na yina kele bansaka ya ntete ya 7e édition ya CHAN, mpe bansaka ya zole kaka na janvier yayi, ke kwiza bula na insi ya Côte d'Ivoire, ya ke vwanda kilumbu ya 18. Mpe kilumbu ya 22, ba ke kwiza manisa bansaka ya bawu na ntwala équipe ya Sénégal. Samu na kubambula beno moyo, beno fwe zaba eti équipe ya Léopards, bawu bantu kwizaka nanguna dinzanza ya ntete na 2009, ntangu ya kwizaka banda yayi me tadila CHAN, mpe ya zole ba kwizaka baka yawu na 2016. Na 2009 ya vwandaka na ntwala ya Ghana, mpe na 2016 ya vwandaka na ntwala ya insi ya Libye. Beno nyonso landaka beto, matondo mingi. Awa nde beto me kwiza manisina bansangu ya beto na ndinga ya Kikongo. Beno bikana mbote.